Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Ɛn lɛr bia liŋ ɛn ɛ riɛŋ mi ci dee tuɔɔk kä Ulaŋ County, ɛn wi̱ni kɛnɛ wec Tut. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ boat mi ca duac mac thi̱n, kä boat ɛmɔ ɛ duŋ organization kä mɛn cɔal kɛ Gol. Kä ni tin kɔn ɛn duac kɛ boat mac ko ɛn boat jälɛ rɛy yiër kɛ ji̱ kumɛ kiɛ kumɛ South Sudan, ala South Sudan People Defense Force kiɛ dee tin ten wi̱ni. Ci kɛn boat ɛmɔ ci kɛn ɛ duac mac gua̱a̱th ɛn jälɛ thi̱n. Mɛn gua̱a̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t rɛydɛ ɛn boat ɛmɔ, ko te gaat Nuäärä tekɛ rɛydɛ, ni tin kɔn tin lɛt. Mɛn gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɣöö thilɛ ram ci kɛn moc kɛ buɔ̱t. Mɛn ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn dec South Sudan People Defense Force dan ti rɛy wecin wi̱ni kä Ulaŋ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kɛn la kɛn ni ti kɔn ti la ji̱ wec la kɛn kɛ diaal näk kiɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɔn tin ti rɛy wecin wi̱ni. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ ɛn mi jäl kɛ rɛy yiër la kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ moc kɛ riɛk. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö tëë ko̱r mi ci tuɔɔk kä Nasir kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wä, kam SPLM kɛnɛ ni ti kɔn tin la White Army, kiɛ ni ti kɔn in la ji̱ wec. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee naath rɔ̱diɛn tit, ko kɛn dee ni ta̱a̱dan tekɛ kɛ ɛ ta̱a̱m ciɔɔdɛ lut. Ɛn walɛ ɛ jɛ riɛkdan ciɔɔdɛ la̱r ɛn ɛmɔ duŋdɛ ɣöö ca lat ni wecin a kɛn rɛy wecin wi̱ni kä Nasir. Ulaŋ tëë kä Nasir, kulɛ la Ulaŋ County, kulɛ la kamdɛ kam Ulaŋ kɛnɛ wec Tut. Jɛn gua̱thdan ci riɛk mɔ ci rɔɔdɛ la̱r thi̱n duŋdɛ ɣöö ci na kɛn thil ram ci buɔt ciɛ jek kiɛ thil ram ci tɛth niɛn. Ɛ jɛn dan di in liŋ kɛ mɛn dan ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Nasir, kä Ulaŋ County ɛn wi̱ni. Ɛni bia tekɛ mal go̱r jɛn ɣöö bia yɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal, bye bye.